Tube turayaga. Nguma ya Ruhinda. He, tube turayaga. Nguma ya Ruhinda. Sinarinzi icitwa agahinda, nakimenye kubwa ex wanje. Nguma ya Ruhinda. Umukobwa nita fiancée anzaniye icitwa invitation. Nagukunda, sinokubesha, ariko umwanya ndabona uragiye, ngo hazoba ari ku bugeni bwanje. Terezo, rungirira ikigongwe, numva intuntu, numva agahinda, amosozi aca mbana umurengera, sinabasha no kumukeza kuko nyuma yaho natevye nkaremba. Ye, ako n'agahinda. Hari indirimbo z'aba basitari bacu. Izi nizo twita indirimbo mu bisanzwe, izi baririmba aba basani bacu ba Sat-B n'abaki. Zirafise ubuhinga zikorwamwo kugira zibe indirimbo, n'uruvyino rurafise uko rukorwa. Niyo mpamvu wigeze kumva hariyo hamwe, sinzi ko ari B-Face canke uwundi yoba yarakavuze kujya kuntu baza baravugana ngo urumva ngo uraheba kuririmba uje guhibongotsa. Rero mu mvyino niho habamwo agahogo ko guhibongoza. Mu kuvyina harimwo agahogo k'ikirundi, agahogo k'ikirundi karimwo guhibongoza, ntiharabamwo guhibongoza mu muco. Mugabo kuririmba bijya vya B-Face n'abandi, urumva, canke ba Sat-B, izindi baririmba, urumva bobo nta guhibongoza kubamo. Rero mu kuvyina biba kuvyina kandi ziba n'imvyino kubera ko ziba ziri mu gahogo k'ikirundi. Hanini iyo waronse diplôme, tuza kugufelicita, sivyo? Tubabwira félicitation, hama kugira ngo kameme n'abantu ubaryohere muri uwo mwanya, uriyumvira nyene udukuru nyene tujanye n'ivy'ishure, urumva. Twagiye. Ngo nkandira nibe nkandira. Nibe. Nkandira, nkandira mwumve mbongorere. Niwe. Irene turazinanye. Niwe. Uyo n'umugenzi. Niwe. Kandi twariganye. Niwe. Ndibuka mu w'umunani. Niwe. Twari twicarana. Niwe. Iryo sirementanya. Niwe. Muruhusha ndabivuge. Niwe. Ehe, kiravyemeye. Hello, hello fam, nizere ko umeze neza, nizere ko mwese aho muherereye umeze neza cyane. Twagarutse na Yagatech, muri kumwe nanje Irene canke Miss Nene. Twagarutse rero n'undi munsi n'ayandi mahirwe. Wowe utaragira subscribe, nyaragase ugire subscribe kugira ngo tubashe kubaka umuryango munini, umuryango mugari. Nk'uko mubona imbere yanyu, murabona umusore, bon, ni umusore, ni umugabo, si umugabo wanje, ni umusore ameze neza cyane. Cyambere mbere, uraberewe. Murakoze. Ku mazina babitwa bande? Ku mazina nitwa Ndikumana Trésor. Trésor. Trésor ni umusore canke arubatse? Ni umusore. Akirondera canke aki yamaze guheza kurondera? Akirondera. Kuko hariho inkumi nyinshi ngaha badukurikira. Akirondera? Eh. Ah, okay. Urumva rero ko akiri ingaragu. Ntimwiti. Ako k'ingaragu n'akandi kantu. None siko nyene. Okay, Trésor mu buzima busanzwe asanzwe akora iki? Trésor mu buzima busanzwe ni umunyakaranga. Ni umunyakaranga, ibikorwa vyiwe ni ibikorwa vy'akaranga k'igihugu c'u Burundi. Okay. Ndashaka kumenya Trésor kuva ataraja mu karanga, ko nizere ko utavukiye canke watangiye ukiri umwana. Shaka kumenya rero Trésor akiri ataraja mu karanga yarameze gute? Ica mbere na mbere, Trésor yagiye mu karanga akiri mutoya. Akiri mutoya mu mwaka wa 2014. Rero mbere yuko aja mu karanga, nk'uko mwumva yari akiri mutoya, ntiyari bwagire amahitamwo y'ibikorwa kanaka ku buryo buvuga ngo yari mu mwuga kanaka. Mugabo yari mu rundi rwaruka nk'uko bisanzwe, yari akiri mu mashuri, akiri mutoya, ntiyari bwahitemwo ibijanye n'ivyo yokora. Rero amahitamwo meza yagize, yaciye aja mu karanga. Niyo mahitamo meza yagize. Eh. Okay, niwe yashatse kubijamo canke barana abavyeyi? Oya, si abavyeyi, si abavyeyi, kuko abavyeyi bo ntibari babirimwo. Mugabo bitewe n'abagenzi bari kumwe muri ico gihe, bamwe nyene baraja mu migwi. Rero nawe arageraho avuga ati: "Reka nanje ndabakurikira." Hama arabakurikira. Amaze kubakurikira, vyaciye bimworohera, aca aba muri iyo migwi kugeza n'ino saha. Donc yagiye avuga ati kubera abagenzi vyagiye, abagenzi, kubera abagenzi nabonye, abagenzi twari turi kumwe, nibo vyaciye bituma ndabijamwo. Okay, turakeneye kumenya muri iyo période uriko urajamwo muhira, ntivyagoranye? Kubera wavuze ko abavyeyi bawe batari mu bintu vy'akaranga, ntivyigeze bigorana ati: "Wa muhungu, ugiye kuturumbira wewe, ibintu ugiye"? Oya, ntivyigeze bigorana, kubera ko uretse ko batari babirimwo, mvuze ngo ntibari babirimwo, si kuvuga ko batabikunda canke batabinezerererwa. Oya, ni kubera ko atari sivyo vyari ibikorwa vyabo. Mugabo abavyeyi banje, surtout dawe, dawe arabikunda cane gose, kuko asanzwe anavyina na wene. Asanzwe anavyina, mugabo ntavyina nkuko je ndabikora. Iyo abavyeyi usanga nyene agacishamo, kumva yuko yoba yarakigeze, kumva yuko atari ciga ngeso asanzwe agafise, gasanzwe kamurimo. Rero ntivyigeze bibabera ikibazo, kubera ko umwanya bankenerera barandonka, umwanya nakenera w'ibikorwa, ari vyo mu rugo narawuronka, ari ibijanye n'ivyo kw'ishure umwanya narawuronka, nariga neza, amanota yaba ari meza, byose ntaco vyapertiriba. Hari unashaka kuvuga ati none hariho nk'umuntu ashobora kuba akubonye irya mbere, ariko bon, yego, hariho usanga avuga ati: "Jewe umuhungu ko ari ubwa mbere ndamubonye, uducishirizamo gatoya," akamenya ati katuririmbira, ukatubyinira, kubyina. Kuvyina, pana kuririmba. Kubyina. Okay, none uraza gushobora kungumiriza? Kandi ndagerageze. Okay. Okay. Mabano y'inka, mwiriwe neza. Mabano we nta mabano y'inka, mabano y'inka, mwiriwe neza. Mabano we, mabano y'inka, mwiriwe mwese, ntimwiriwe neza. Nanje bagenzi niriwe neza, niriwe hiyi nyuma ya nama murwa na kemo. Mabano we, mabano y'inka, aragwa ntagwa, ntaragwaguza ntagwa, aranyerera ntatemba, ivyo mwobimenya. Mabano y'inka, ndayababwira jewe ndayazi, kuko ndikabizi mwabagabo. Mabano y'inka. Mabano y'inka, ndayababwire mvuge mu Kirundi, mu Gifaransa, Irene yariza hayominyuza. Mabano y'inka. Mabano we, hari mu jandi jandi wa jambo, hari ndemesha yo kuziremesha, hari na kemi mikamwigwa abanima n'ibishatse bakadoha. Mabano y'inka. Mabano y'inka, hariho mwaka yo kwakira indaro, hari iwacu karamuka. Mabano y'inka. Mabano y'inka, hari birenze irenze urwamo, hakaba rugamba yo kuziremesha, hari n'atabi mw'itabi ritonga, Imana ibishatse rikamera. Mabano y'inka. Mabano y'inka, abantu muraha mwumve mbabwire, kameramani jewe ndamuravye ari sérieux gose mwabagabo. Mabano y'inka. Mabano y'inka, twenga ashatse mwobimenya. Mabano y'inka. Mabano y'inka aciye atwenga, ndarahiye. Mabano y'inka. Mabano we, ehe, Irene kari bebeje, dududu. Okay. Urumva ko bon. Hari abantu benshi bahora bakurikirana zirya manza za uhora ujamwo, benshi bakakurikirana kujya kuntu uba zirya ndirimbo, ukuntu ushobora Imbyino. Ya, imbyino, ushobora gufonda ikintu uri kurabonera ngaha muri uwo mwanya kimasike. Iyo mpano si bose tuzi, abandi barabitegura. Eske wowe ubitegura canke uvuga ati: "Jewe ndayibonera ngaho nyene"? Jewe sintegura. Aho niho. Impano yanje canke ingabire yanje yagaragariye, nakuze nsanga hariho abandi bavyina benshi kandi cyane gose, bamwe bamwe bavuka hiyo mu bice vya Mugamba ndetse n'ahandi, kandi bari babizobereye, basobanukiwe ivyo barimwo. Mugabo la majorité bavyina ivyo basanzwe barumvise canke ibisanzwe bihari, uruvyino bakaruvyina kurya nyene ruri. Mugabo jewe maze kubizamwo, nanje naje nk'uko kwabo bandi, kubera ko sinari gushobora kugira idée yo kwiyumvira ko nje gukora ibitandukanye mu gihe n'ibisanzwe bihari ntarabikora. Utarabikora, ya. Naje muri iyo sens y'abo bandi, mugabo umunsi wa mbere mvuga ngo mbyine, nako mbyina urubyino rwitwa kira, babyina rwitwa kirama. Urwo rubyino rero, mu kuza kurubyina, naje nkuje kurubyina nk'uko abandi basanzwe barubyina, ariko bitewe n'uko n'abandi devant le public nkabona ivyipasa, niho naza ndashiramo n'utundi tujambo. Apana ngo ni kubera nateguye ko nza kudushiramo. Oya. Oya, kubera nyene duciyemwo, tuhaciye, ari urenganye, ari uwunzibiye, ari ugize iki, umva nyene ibintu nk'ibyo. Kandi byanteye kwiyumvira cyane rwose ko ari byo noce nkorera ko cyane, kubera ko nasanze nk'ubu iyo uriko uravyina uruvyino, haragera aho uvuga ati: "Ibi bintu ngira mvuge vyega umugeni." Hama ukaca usanga umwanya ugiye kubivuga, nyamugeni baramusamaje. Rero ahonye je nace ngira ubwenge, nkavuga ati: "None ko umugeni bamusamaje, kubera iki ngoma ndabivuga kandi atari ko aravyumviriza?" Nace ndondera ibindi mba ndavuga mu kurindira ko wa mugeni wanje aba stable, akanyumviriza, hama nkace mbona kubivuga. Rero aho niho vyaza biraza, nkaza ndemvanta nyene utuntu mbonye ngaho, ariho havuye yuko nshatse kubivuga ukaza kumusamaza, ce ndakuvuga nkavuga ati: "Wewe raba ureke gusamaza uwo mugeni, kubera ko uwo mwanya n'uwiwanje ndawukeneye." Tuya tuntu tuce tuzana two duhimbara abantu, ugasanga nyene ndiko mbyina nyene ibintu mbona aho nyene. Wari muri club canke? Egome, nari muri N'ubu club uyirimwo? Mu mugwi ndangakaranga Intahemuka. N'ubu uyirimwo? N'ubu ndawurimo. Uramaze igihe kinini? Nk'imyaka? Namaze igihe kinini, mu myaka 11. Okay, waducishirizamo iyo kira? Kira, nta kibazo, bitabira ati ahumve. Ahumve, okay. Ako ntikagoye, karoroshe. Oya, karoroshe. Gukira nyagukira ahumve, kira nyagukira. Ahumve. Mwumve mbayagire. Ahumve. Ehe, tube turayaga. Ahumve. Irene yansavye. Ahumve. Mama mbyina ivyo mbona. Ahumve. Ehe, rero ndatanguye. Ahumve. Irene he ndamubona. Ahumve. Ehe, kiguma kiryoherwa. Ahumve. N'urukobwa rw'inzobe. Ahumve. Ehe, ruguma rumwenyura. Ahumve. Imana iguhezagire. Ahumve. Agakanzu yambaye Ahumve. karimwo amabara abiri, Ahumve. ibara ry'ubururu, Ahumve. ehe, n'irindi ryera. Ahumve. Kandi karaberewe. Ahumve. Yambaye agasheneti. Ahumve. Gasheneti yambaye. Ahumve. Simbona médaille. Ahumve. Ayizibije micro. Ahumve. Yambaye n'agasaha, yambaye akabage. Ahumve. Ehe, kiriko kiryoherwa. Ahumve. Ehe, yambaye uduhereni Ahumve. ku bisuko birebire. Ahumve. Imana iguha umugisha. Ahumve. Ndabona cameraman Ahumve. nawe nararyohewe. Ahumve. Gusa afise ubwanwa Ahumve. bumwe ku gasakanwa, ubundi haruguru y'umunwa, kiriko kiryoherwa. Imana iguha umugisha. Mbona uwundi hakurya Ahumve. bita Rumere. Ahumve. Nawene ndamuravye, Ahumve. ni umusore yirabura. Ahumve. Ehe, kandi kiradoshe. Ahumve. Jewe sinomuhanya kubera kiravyibushe. Ahumve. Yambaye utureneti, Ahumve. utubage twiza. Ahumve. Ehe, kiguma kinaviga. Ahumve. Aguma catinga, amamegara yujuje. Nawe Imana iguha umugisha. Ahumve. Hariya hakurya Ahumve. je ndabona amashugwe. Ahumve. Na jewe ndibona. Ahumve. Pira kirabura. Ahumve. Agashapo kirabura, nanje nsanzwe nirabura, umengo ndiyo kamera niyo mbona yirabura. Imana ibaha umugisha, nimunshimira ivyo. Ahumve. Ah, la la, la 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 la. Bon, ni ingabire, bon, ni ingabire kuko si bose usanga, kuko hari abo basanga bariko bararirimba, bakaririmba vya bindi nyene, vya bindi tumenyereye, ugasanga ntiba biryoshe. Ni igihe umara kumenya yuko ufise iyo ngabire. Igihe umara kumenya ati je ndafise ino ngabire yo kukompoza ikintu cose mbonye ngaha muri uwo mwanya, hari uwabigufashijemo canke wavuga ati jewe nzovyifashamo? Igihe mara kumenya ko mfite iyo ngabire, nk'uko nabibabwiye, hari ku munsi wa mbere mbyina, uko ubwo nibwo rubyino nahereyeko. Hari uko rwari rusanzwe rubyinwa, hari ibyari bisanzwe birurimwo, mugabo maze kurubyina mva harabonetse itandukaniro hagati y'abarutsa bari basanzwe barubyina na jewe ndarubyina ico gihe. Igihe ndarubyina rero, navuga ati uwoba yaramfashije ni uwoba yampaye uwo mwanya wo kurubyina, kuko inyuma yaho naciye ntangura kuza ndajana n'abandi bavyinyi batari bakeya, mugabo bantwara kugira mvyine urwo ruvyino rumwe rwonyene, kuko ndaruvyinye rumwe rwonyene. Déjà nari nkiri mutoya. Umva, nari muto, abantu baranezererwa ubuto bwanje, même bakaca banezererwa n'uko kuntu ndabikora gutandukanye n'uko abandi Nuko abandi, uko kuntu nza ndashyiramo utuntu nyene, abantu bakanezezwa n'uko kuntu mushobora kuvuga ikintu mbonye aho nyene. Ivyo rero vyarashoboye kwatira abavyinyi benshi. Abavyinyi benshi baza barantumako bifuza gusa ko urubanza aba yapatanye ngenda nkamuvyinira urwo ruvyino rumwe rwonyene. Biza biragenda uko nyene, biraduga, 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 kugeza aho ntangura gufata imanza ziwanje. Nogeye aho nyene nguma nduga n'izindi mvyino, mbona n'ubundi n'izindi birakunda, no mu zindi birakunda, kuza ndemva ahantu uko nyene. Nca nsanga nyene ni ya ngabire, hama biraduga, ngera aho mfata imanza ziwanje, ntangura kuzikora nyene uko ndavyumva, kugeza ino saha. Rero umuntu yoba yaramfashije ni uwo muntu yoba yarampaye iyo ntambwe ya mbere. Ya mbere, ya. Iyo ntambwe ya mbere yo kuvyina urwo rubyino. Sino ntaho wovuga ngo ugiye kuvyiga, oya, kubera ko ni ingabire. Kubera impamvu ari ingabire, uvyiyumviriye umengo birashoboka, umengo nawe Nanje wobishobora. Nobishobora. Mugabo tuguhaye umwanya ngaha, Mumpe umwanya ngerageze. Okay, turaguhaye umwanya, tuvyinire Kira. Yatanguye gute? Kira nyago kira. Kira nyago kira. Aho mve, aho mve. Gira ndabayagira. Aho mve. Gejeje aho. Iyo bandanya tukumva, bandanya twumva. Gejeje aho, ako niko nshoboye. Rero mu buhinga bwo kwemvanta mu ruvyino, uruvyino ruba rusanzwe rufise rythme yako, rukagira na timing ku ijambo rimwe n'irindi, ku gitero na refrain. Umwanya uguma ari wa wundi nyene. Mu gihe rero utaba wateguye, biba bigoye kwiyumvira muri uwo mwanya ngo wiyumvire ijambo ugira uvuge, hama muri kakanya gato nyene uca urishiramwo. Déjà amajambo yose ntabangana. Haba hariho rirerire, haba hariho rigufi. Rigufi, ya. Iyo rero uko kuntu rero utaba wabiteguye, iyo atari ingabire, urashobora gufata ijambo ukarivuga, mugabo ugasanga akatuzo washizeko ntikabaho. Nikabaho, ya. Urumva ni handi wumva umuntu ariko aravyina ibintu, mugabo ukumva amajambo ariko arakoresha, urumva ko ariko akora ibintu nyene bitajanye, ntibijanye, ariko aremvantaho nyene n'ivyo, mugabo soit ubwatuzo sibwo, dode ama contretemps arabamwo, kubera ko barumva yuko ko nk'ijambo ari rininiya, biragoye kurishira mu mwanya mutoya. Umwanya muto, ya. Bisaba ko kugira ya timing ibe yayindi nyene, hari igihe bigusaba yuko utangura kuvyina bakiriko baritabira, hari n'igihe bigusaba yuko utangura nyene kuvyina bahejeje kwitabira canke haciye akanya. Okay. Udushize ko uruvyino. Ego, bavuze ni uruvyino, si ururirimbo. Ni itandukaniro ryari ry'uruvyino n'ururirimbo? Ubundi uwuririmba aririmba ururirimbo, uwuvyina akavyina uruvyino. Uruvyino rero, hari akarorero nkunze gutanga. Hari indirimbo z'aba basitari bacu. Izi nizo twita indirimbo mu bisanzwe, izi baririmba aba basani bacu, ba Sat-B n'abaki. Zirafise ubuhinga zikorwamwo kugira zibe indirimbo. N'uruvyino rurafise uko rukorwa. Niyo mpamvu wigeze kumva hariyo hamwe, sinzi ko ari B-Face canke uwundi yoba yarakavuze kujya kuntu baza baravugana ngo urumva ngo uraheba kuririmba uje guhibongotsa. Rero mu mvyino niho habamwo agahogo ko guhibongotsa. Nk'ubunye nkakarya kavyino nahereyeko, nkavuga nti: "Mabano y'inka, mwiriwe neza mabano we." Nibaza ko atawuzokumva. Nka Satuba ariko araririmba gutya. Oya. En fait, mu kuvyina harimwo agahogo k'ikirundi, agahogo k'ikirundi karimwo guhibongoza. Harabamwo guhibongoza mu muco, mugabo kuririmba bijya vya Bface n'abandi, urumva, canke ba Satubi izindi baririmba, urumva, bobo nta guhibongoza kubamo. Rero mu kuvyina biba kuvyina kandi ziba n'imvyino kubera ko ziba ziri mu gahogo k'ikirundi. Ariko ururirimbo rukorwa muri style nyene z'ikizungu, niyo mpamvu zijya atari imvyino, kuko imvyino ziri mu gahogo. Ziri mu gahogo, guhibongoza, ibyo navyo muri style y'abazungu. Wumva abazungu ntibace bakorera ku myumvire yacu y'agahogo Oya. k'ikirundi, bakorera ku vyabo. Niyo mpamvu hari indirimbo n'imvyino. Waruvuze rero. Navyo uducishije ko nk'umuntu atoye diplôme. Atoye diplôme. Dufate ko ari nka wewe. Fate ko ari jewe. Urubanza rwanje rwa diplôme. Aho rega nta bintu byinshi bibamo. No kumenya kwanza urubanza rwo arigo dode, ukamenya ivyo uje gukora. Ahanini iyo waronse diplôme, tuza kugufelicita, sivyo? Tubabwira félicitation, hama kugira ngo kameme n'abantu ubaryohere muri uwo mwanya, wiyumvira nyene udukuru nyene tujanye n'ivy'ishure, urumva. Twagiye. Ngo nkandira nibe nkandira. Nibe. Nkandira, nkandira, nkandira abantu mwe mwebwe muraha, naho muri bake nimungumirize, Imana ibaha umugisha. Irende nkongorere, umve ikintu ca mbere mbanze nkufelicite, ni félicitation, amashuri urayamaze. Namwe muraha mwumve mbongorere, Irene turazinanye, uyo n'umugenzi kandi twariganye, ndibuka mu w'8 twari twicarana, iryo sirementanya muruhusha ndabivuge, ehe kiravyemeye, aha ngira ndakurege, Imana iguha umugisha. Irene muramubona, jewe ndavyibuka twari mu kibazo, ikibazo ca mbere, trimestre ya mbere, jewe ndavyibuka namba yaraye he aje ataryamye, aho iryo sirementanya. Ikibazo kirashika, bakiduha ikibazo, Irena njyakara, umviriza wa muhungu, ibyo ukora urabimpa, Imana iguha umugisha. Jewe ndavyibuka hageze ko ndabimuha, mwarimu barashitse atangura kumbaza: "Terezo, nturaheza?" Nande ndamwishura ntiwapi mwarimu. Aca atora impapuro atangura kuraba, abona nahejeje, aca barabijanye, nanje nca ndasohoka, Irene aca agumaho aho yaronse ubusa. Kandi iryo sirementanya. Nkandira, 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 ndibuka ubwa kabiri, ndibuka ubwa kabiri twari turi ku isomero, tugeze muri pause, Irene arandaba, hama arantwara muri cantine, angurira isambusa, isambusa zitatu n'akabosi tuzinanye, ahambera nabishatse n'ubu mwobona nshoreye gaciye kamwenyura, inkuru irabandanya. Uwo munsi wa mbere aho niwe yasoroye, ku munsi wa kabiri ni jewe nasoroye, umunsi ugira gatatu hace haza umutipe, uwo nawe si uwundi n'uyu mukameramani, nawe twarigana, araza aramuraba, aca ashima Irene, atangura kumudarapa, nako ni kumudaraga, Imana ibahezagire. Agitangura kudaraga bace baba barasonye, duce tuja mw'isomero, gitaha gishavuye, none ubu ariko aramwenyura. We kameramani, Imana iguha umugisha, ubu yaragucitse, amashuri arayamaze, yifitiye umutipe kandi ndamuzi. Mbega ndamuvuge canke ndavyihoze? Hekiguma kimwenyura, jewe ndabiravye, Irene muramuzi, ntama ndaba statut aha ngira ndabivuge, ciyamira mu miduga, nimba yarawuguze, nimba asaba lift, ivyo je ntimumbaze, kandi ngejeje aho. Turangiza rero, tubyinira akaririmbo kamwe Oho. konyene turangize. Ambari cantique. Aya gateke. Ni isaganirizo ry'uruvyino, ry'imvyino nako. Aya kanyuma ni ukabyina. Nje nakagire? Mm. Oya, nje ntakonze. Kabyine. Je navyo nzi kuvyina. Ntabyo uzi, bigerageza. Fumugira kamwe ka Bibiyana. Bibiyana, yewe Bibiyana. Bibiyana yo, kandi wewe wobishobora burya. Eh, no bishobora. Soza uragerageza, uzoje mu mugwi. Nzogerageza umunsi Ndagakaranga. umwe. Uzonyigishe. Eh? Uzonyigishe. Nzokwigisha? Ego. Oya, sinzokwigisha. Nzogufasha. Ah, okay, uzomfasha. Eh, niyo ari ingabire yawe ni sawa. Atari ingabire yawe nawe Wanje naho ntakundi. uzoca uza mu menyesha makuru. Ntakundi. Okay, kamwe rero turangiza. Kamwe. Okay. Mbe mbyina kandi? Akakujemo muri wewe nako nyene. Okay. Ngo yewe Ruhinda, ngoma ya Ruhinda, yewe Ruhinda. Ngoma ya Ruhinda. Ngo yewe Ruhinda. Ngoma ya Umve. Ruhinda. Tube turayaga. Ngoma ya Ruhinda. He, tube turayaga. Ngoma ya Ruhinda. Kandi aka n'akanyuma. Ngoma ya Ruhinda. Sinarinzi icitwa agahinda. Ngoma ya Nakimenye ku bwa ex wanje. Ngoma ya Ruhinda. Umukobwa nita fiancé Ngoma ya anzaniye icitwa invitation. Nagukunda sinokubesha, ariko umwanya ndabona uragiye. Ngoma ya Ruhinda. Wazo wari ku bugeni bwanje, Terezo rungirira ikigongwe. Ngoma ya Numva intuntu, numva agahinda, amosozi aca mbana umurengera. Ngoma ya Sinabasha no kumukeza kuko nyuma yaho natevye nkaremba. Ngoma ya Ye, Ruhinda. ako n'agahinda Ngoma ya Ruhinda. ka ex wanje. Ngoma ya Ruhinda. Umukobwa nita fiancé Ngoma ya Ruhinda. yari yaje kunsezera. Ngoma ya Ruhinda. None namwe ndabasezeye. Ngoma ya Ruhinda. Yemwe ntimugume muturaba. Ngoma ya Ruhinda. Erega tugejeje ngaha. Ngoma ya Ruhinda. Mama, tuzoba dusubira. Ngoma ya